Saluton kai bon venon al nia nova Zamenhof medito. Ni daurigas la lautlegadon kai kun meditadon sur la vortoi en Bulonio kai ni preskaŭ atingis la finon de la parolado. Ni estas je paĝo 364. Kai Zamenhof post laŭdi Schleier passas alla menzio almeno, se ne recte laudo, de quelcai esperantistoi. Nun mi transiros al laboranto speciale esperantistoi. Ne venis ancora lo tempo scribi ufficialan historion de nia afero, cae mi timas che mi povos fare ian publican maliustagion al tiu au alia persono ce la compara taxado della merito e della diversa i batalantoi. Tiel mine nomos ciun el ili aparte, sed al ciui cune mi esprimas coram dankon pri ilia laborado, e la nomo de ciui amico ed Esperanto. De co chiaro i passis de la tago chiam Esperanto aperis en la mondo? Ne facile estis citiui de co chiaroi. Nun mi vidas anca mi grandega nombron da varmegai amico ed Esperanto, ciu representas per si presca ciuin landoin de la terra globo, presca ciuin nazioin de la mondo, ciu in rangoin, stato in kai classo in della homo. Tre granda estas iam nia literaturo, tre multa estas nia i gazetoi. En la tuta mondo ni havas nun grupo in kai klubo in esperantistain, kai al neniu klera homo. En la mondo la nomo de nia fero nun estas iam nekonata. Kia mi rigardas la nunan brilantan staton de nia fero, mi rememoras kortuŝite pri la unuaj pioniroj, chi laboris por nia fero en tiu malgioia tempo, ciam ni cia rencontadis ancora unur mocon cae persecuton. Multae el ili vivas ancora o ca ili rigardas nun cun gioio la fructoen de sia laborado. Sed, hove, multae el niai pioniroi iam ne vivas. Dec occhiaroi estas granda pezzo da tempo. En tiu ci granda spazio da tempo la morto rabis al ni tre multe el niai fervorei cun batalantoi. Citi ciui nomoin essos nun afero nebla. Mi nomos nur caecaen el ili. Tio essos, la mi, belega retorica pezzo por diri che ne eblas mensi ciuin. Kai estas vere granda afero la comparo inter 1887 kai 1909 quin pardono 1920 do tiui tec occhiaroi tiui passis ecte la comenzo ecte la malfacila publicado de la unua libro kai shainas al mi che citiu prescribo estas tre bela, char quelquefoie opportunas retrorigardi por compreni quiom da voio ni promenis al nia directo, alla celo. Ciu ni faras tion? Tio esos mia instigo cum mediti. Char quelquefoie oni diras, kie mi estas? Ciu valoras la penon, kion mi estas faranta nun? Sed, por bone pritaxi tion, lau mi, esas opportune, conduti kiel Zamenhof, retro rigardante, kion oni faris. En suffice longa tempo, dec occhiaro exemple. Estas suffice longa tempo por priugi tion. Estas la tempo por plencrescrigi, cune? Do, mi esperas che vi profitas la occasion mediti sur tivi vortoi, pritaxi
pripensante kion vi faris en la lasta iaroi, kai nur poste pritaxi vin mem kai vian directon kai vian voion. Mi dankas vin pro l'attento, mi salutas vin gis morgao kai kiel ciam, antaŭe, sen fine.